mba'éicha mba'eichajoitéva hína che pojopy ha che añuã ndéve g̃uarã tehasa porãite ko ára. Ko árape ñakonsideramiete ñandekuéra jahávo la capítulo 7 del Evangelio de Lucas. Ha jajepy'amongetáta la Juan el Bautista ohendúramo guare la Jesús rekovekue ha upévamo omondo la idisipulokuéra, la isegidorkuéra Jesús rendápe. Ko capítulo 7, versículo 18 y 19-pe omombe'u ñandéve del Evangelio de Lucas péicha. Juan pe oporomongaraíva ohendu ko'ã mba'e. Mba'e la ohendúva ha'e la resurrección, umíva la Jesús rembiapo. Umi hendive voi oĩva omombe'úgui chupe. Ha ohenói mokõime, ohenói mokõi disípulo, omombe'u joa chupe la isegidorkuéra mba'épa la ojehúva. Ha ko'ág̃a ohenói mokõime ha omondo Ñandejára rendápe, omondo Jesús rendápe oporandúvo chupe ha'épa añete pe ou va'erã térãpa oha'arõ va'erã hikuái ambuépe. Ko tapicha Juan el Bautista, ha'e ha'ete ku oduda léntova. Ha'e voi la omongarai va'ekue la Jesúspe. Ha'e voi la nomongaraiséi va'ekue Jesúspe porque ohecha ke ha'e ha'e peteĩ ser santo hague. Ha ko'ág̃a ha'e avei opyta oñemondýi. Ha medio ke oduda Juan el Bautista ha he'i, Sera piko péa añetetehápe la oúta va'ekue? Posiblemente Juan el Bautista opensa ke Jesús ou hague oipe'a hag̃ua chupekuéra del yugo romano. Péro Jesús ou ojapo heta mba'e, omonguera hasývape, ohesape'a hesatũvape, isiégovape, umi paralítiko omopu'ã avei omoingove jey omanóvape. Ha ko'ág̃a Juan he'i, Iporãngo aaveriguaika péapa ha'e la oúta va'ekue voi. Ha Juan Bautista ko ohendu va'ekue del propio Padre en el cielo-gui, del cielo ou va'ekue he'i, Péa la che ra'y añetete che rayhúva. Ha el Espíritu Santo oguejy va'ekue como paloma oĩ upe díape. O sea que el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo oĩ kuri en el bautismo de Jesús ha ko'ág̃a Juan el Bautista oduda'imi. Ha nde ha chéko a veces jaduda porque ndojehupái la ñande ñapensaháicha las cosas. Aníkena ojehu ñande la Juan el Bautista-pe ojehu va'ekue. Jajeroviánte ñande la Ñandejárare. Ha'e oikuaa la mba'épa la tape iporãvéva ñande rekovépe g̃uarã. Ñañemoĩta ipópe ha'éta ñanesãmbyhy ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã porã ñande rape ko yvy ape ári. Jaguatáke ijykére ko árape ha ha'e tañanemoirũ ha tañanemokyre'ỹ, tañanemombarete. Añua guasu ndéve g̃uarã che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.